kan hlan ṭhan tu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Amen. Hallelujah tiah voi thum ka van ap tak tuah lai hna nu le. Hallelujah. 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 Bible ca kan rel hlan te ah ka bia hmai thi phun a van chim ka duhmi tampi um. Mah hi nan sinah thawngṭha ka chim ah hin ka rak telh tawn. Thawngṭha ka chim lonak le nan sinah ka rak tel lonak ka sau ngai. Pa ṭha nih ka nau nih a ka fialnak cu a chim bia bang thla hnih dengmang a kal. Zei le zei nih cu maw a hoi pheh lengmang. Atu he an ka hrial thawi cang te lai ti ka ruah, a ka hrial lo. Zei pi a va thiam, zei pi a va hngal le a va chim awk a va ngei hnga bang zei si zongah ka chim te ko lai, Pathian bia al a lo lai ka ti. Ka darling nih hin study na ngeih lo ti hin a ka ti pah tawn. Kan nih hna study ngeih hi zei pi ka si lo. Kan thinlung a chuakmi paoh khi tam deuh ti kan va chim ko e. Kan nunnak ah kan tonmi tete khi kan hei chim ko e. A zei ti cu ka hei chim kho hngami cu um hlei lai lo. Ka bia hmai thi phun an chim ka duhmi cu ka zan chim tawnmi hna philh hlah u ti ka duhmi mu. Facang bu ka chuan ah facang ka dah hmasa bikmi Bawipa ca te ka dah tawn i kan ti hna kha. Bawipa ca min chim hi Bawipa ai lawm bik ko. Bawipa ai lawm taktak. Bawipa vo ser hi Bawipa min chim hi philh hrim hlah u. Bawipa ca, kamah ca, ka nupi ca, Lian Lian ca, Ceu Lung ca, Dawt Lung ca, kan sin ummi Zabawi ca. Pawng riat a tum ma ma kha ka chim ni. Pawng nga si te Bawipa ca ka chim ṭhiam. Pawng li ka chuang Bawipa ca ka chim ṭhiam ṭhiam. Maka te kha nu le hna zei na tuah paoh Bawipa ti hi va philh hlah timi te kha thawngṭha ka chim hlan ah ka rak chim tawnmi simi te kha ka van cah ṭhan hna. Cun pahnihnak chim ka duhmi thla ka cam chiar te Reverend Kap Lian Thang chungkhar ram dam seh, an dam hau ka te. Reverend Zam Mang le chungkhar ram dam seh, an dam hau ka te. Fapa Lian Lian cu chungkhar ngeimi si rih lo a chungkhar ti va ti awk um lo. Hi hna ramram hnih hi zaw sehlaw atu ah Denver i piahtana bantuk khi ahohmanh kan phak lo ti kho si lo. Khi bantuk dirhmun tiang ah khin ramdam khi pumpak nih kan herh, chungkhar nih kan herh. A hleice in turun khaltu Reverend Zam Mang le chungkhar, Reverend Zam Kap Lian Thang le chungkhar ramdam hi a herh. Cuacun hi hna chungkhar khar hi ca he zei nan tuah paoh ah va campiak tawn hna. Hi zatin mithmuh kan Pathian san hna anmah nih an kan pialpi sual le anmah an thih sual cu kan thi dih ko. Mah te kha hlan zong ah kan cah tawn mi hna. Kamah zong nih mi chiar an ca te thlacam ka cah kha ka cam zungzal mi si. Kan chungkhar ca ka cam hlan ah anmah ca ka cam zungzal ti kha bantuk te he siar ka van can duh mi hna maw? Kei cu nan ruah ning in thlarau cawlcanghnak ah ka zan cawlcangh pi men lai lo hna. Nan hmuh ning in maw? Sanain kamah nih nunzia thiam hi zeidah si ti khi kamah nih ka cawn. A chim khi biapi ah ka chiah ti lo. Tuahsernak le cawlcanghnak le mi ca thlum-alnak hi ka kawl. Chimthiamnak evangelist ke si lo tikah khan kan zumhnak khi tuahsernak in langhter khi Pathian nih a kan fialmi si ko lo ma ti khi ka pek. Nunzia khi ka thiam ka mah nih ka thiam tiah ka ti lo nain cawn hrimhrim le kalpi hrimhrim khi a hau timi khi ka hmuh tikah khin ka darling nih a ka ti lo na thlarau thazaang der tiah ka ti peng. Sanain ka leh lo. Khi cu ka nunzia tu khi ka nupi ca zongah khat ka duh lo, aho ca zongah khat ka duh lo, ka biachim mi hrim khi aho ca hmanh ah kha seh ti ka duh, thlum dih seh ti ka duh. Mi khi khi ka kalpi mi si. Cu tuah awk, bawmh awk, aho ca dah ka ṭhathnem lai ti khi ni chiar ko ah. Nian ti ni ah a rak au mi radio tluang hin a rak au. Radio tluang hin nih aho ca dah au? Dawt Pen. Dawt Pen cu kan tupa i a nupi si. A mit khua hmu ti lo. A har tuk na. Rak bawm ko hna. Bawmhnak an rak au mi te nak hi ka thinlung in khi kamah nih i ka tuah khomi um lo. Bawipa ma hawi ka bawmh lo hna hin ka thluachuah nak si ko lai. Aw ti nak mu Bawipa ka biak rua. Mi hi missionary au thawng si ko lo ma ti khi mu. Cu kong te cu ka sermon te lai mi si. Masa cun kei cu mi ca ka Facebook zong ah a ngaimi cu nan theih lai. Kan ram le kan miphun caah bia ka chim mi a donghnak chim cun kan ram le kan miphun hi mi nih lamh chihmi kan si ṭhan nak nak in cun Bawipa kamah ka thlarau hi sung seh law kan ram pin zalonnak hmu seh. Kamah thlarau ka sung seh law kan ram pin zalonnak hmu seh ka ti. Zeidah cu ka chim duhnak cu thlarau a thi hngami mit awng hlai le uknak ṭhalo nih uk ahcun kan uknak a ṭhat lo cang cun pumhnak zong um lai lo Pathian thangṭhat kho sai lo kan ca le kan holh an thlau lai i hi vialte thlarau a chuak rih lomi a sem rih lomi fale nau te chin pha par ca tiang hei ruah khin atu bantuk khin Pathian thangṭha kho lo mi thangṭhat kho lo an um te hnga mi mitthlam ka hmuh tikah khin ka celh lo. Kan miphun pi in kan dawt lai i kan uk kan sining pi kan bauh lai kan hrawh dih lai i maka kha ka duh lo. Maka ca khan maka kha kai cu ka chim zong a ralṭha tein Bawipa mi ka chimmi hi a sual ahcun ka ngaithiam. Ram le miphun ka dawt i nangmah thangṭhatmi nangmah thimmi minung ka si i nangmah cun thangṭhat kho lomi kum hnu ṭha hmai kan va sinak nak an cun kan rampi ṭha seh law keimah ka nunnak zong hei vai di ko seh ti tiang khan ka cu thla ka thla zong ka cammi a chim zong ka chim ngah te kha ka Facebook ka chim ve bak mi mu makha nan sin ah makha ka chimmi a thei lomi nan si sual ah makha kha ka chimmi bak kha atu ah kan chim na sia cun cathiang kar thimmi te Bible ca na van rak ken cio ca fah tein van rak kau cio law Mathai thawngṭha a ngan 22 Mathai thawngṭha a ngan 22 a hmi 34 khan in kan van rel lai a donghnak tiang te kan van rel lai yo zaangfah te hmun khat te kan van rel lai hna kha kan rel lai hna. Jesuh Jesuh nih Sadusi mi kha holh awk hngal loin a tuah hna ti kha Farasi mi nih an theih tikah hmunkhat ah an i pum i annih lak i pakhat phungbia cawnpiaktu saya a simi nih khan bia in foih a timh. Aa thawh i saya phungbia cawnpiaktu a ngan bik khi a hal. Jesuh nih Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. A hung changtu bia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah nai dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Moses nawlbia vialte, profet hna cawnpiaknak vialte cu hi nawlbia pahnih chungah hin an i khumh dih, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Mihi chung te ah hin van lak ka duhmi cu ni innpa cu nangmah nai dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Hi ti hi ka duh bikmi si. Atu ah hin nu le hna na innpa timi hi kei nih i kei le ka darling nih ka innpa cu vancung bang nu si. Kan orhlei kap ah Mexican le Mirang cu kan ti lai cu mi hna san hna. Bible ca nih a kan cawnpiakmi hi puan lau te ruah ahcun ti ka innpa tak ti fawi te cu. Atu hi ka darling hi hal in law ni innpa na dawtmi hi aho dah si te tin law nu keng a ti men lai. Lai lei cu kan zoh bikmi cu nu keng si. Nu keng innpa sana sai lo. Bible chan in innpa timi hi naubawi nu le kama ka dawt hi innpa ka si lo. Dawt awk ka si ruangah taksa in pehtlaihnak kan ngeih ruangah taksa in tan zaw zin te ngeihnak kan dawtmi si. A innpa daw lomi nan tam tuk lai ti ka ruah. Innpa hngal lomi nan tam tuk lai ti ka ruah. Nanmah khuasak tin tuk ruahnak ah mu. Kan thluachuah hmuh lonak he thlacam te hna kan thiam lo ruang le innpa te hna kan theih lo ruang ah sanga si ka ti. Atu ah hin Thluachuah an hmuh nan duh ning in thluachuah nan hmuh men lai lo. A ka thlacam hlawh a tling lo a timi nan tam men lai, nan um men lai. Cu thlacamnak kong he pehtlai in mu van chim ka duh rihmi cu thla kan cam tikah hin Bawipa cu a theihthiam ko lai ti bia hman kan hman hi maw? A theihthiam ko lai ti kan hman hi. Bawipa cu a theihthiam ko lai ti lengmang hna usih. Kan ti awk si lo. Zoh law thla kan cam tikah Bawipa thluachuah rak pe hna kan ti cu. Naute hi fial kan fial hei ruat ma tu. Zaangfah tiin minung le minung hat ko Bawipa ka u saza bawt please zaangfah ti kan ti lo si. Zaangfah ti kan hman lo. Bawipa rak pe hna kan ti cu fawi tak te. Vawlei minung, vawlei siangpahrang, vawlei upa ti hmanh dakaw ka pa, ka pu, boss, manager, supervisor tiah kan ti hna cu. Kan na thaw i rak pe hna. Bawipa cu theihthiam ka lai ah ka cammi kha kan ti cu. Theihthiam ko lai ti ti hna lawng in Pathian kan thangṭhat ahcun Pathian a lung a tling hrim lai. Na bawi hawi na minung hawi sinah va kal ve law ah atu ka mah hmat hi ka tu le ka fa nih khin ka dawt ko cung mi ka tu le ka fa nih khin ning hngal in bia rak chim hna seh, rak ka hal hna seh. Ka bia an dah ka tu le ka fa le ma chiti ti nan pu te ka si i chiti ti rak hal le chiti ti bia rak chim dah ngai ka ti men lai hna cu ka ti fan lai hna. Ka dawt tuk mi ka tu le ka fa maw Bawipa sin ah hin ti rahnok zong thiam a si, thlacam zong thiam a si. Thluachuah kan hmuh lo nak hi thlacam ka thiam lo ruang ah hin sanga si. Ka thlacam mi hi kum cu Pathian ka biak cang ai. Thla ka cam mi Bawipa hna tla lo a si sual hnga si. Thluachuah ka hmuh lo mi ti kan zai. Zumhnak cu tuahsernak a um lo cun a thimi a si ti Baibal ca nih. Nihin ni ah hin zumhnak lawng tein kan fapa nih chim mi nihin zong ma tampi chim kho. Pathian he ra pehtlaih taktak ah hin zeidah kan fial ti khi ruah hau zumtu kan si ahcun. Tuahsernak kha fial peng cu. Cu tuahsernak he pehtlai in ka van chim duhmi cu ni innpa kha nangmah nai dawt bantuk in na dawt lai timi ah hin nu le ni innpa na hngalh lo le ra. Ni innpa dawt loin nangmah na taksa na u na nau na dawtmi kha dara na ri. Atu hin ka darling na hngalh lai lo. Hal lo chim maw? Mission pakhat ka ngeih. Kum thum ka pehtlaih. Ka nu nih ka darling na theih lai lo. Ka darling hal lo lo hal lai lo. Ka ram a dam ngai cu. Thla kan cam piak peng. Rengkun a si. Thla kan cam piak peng. Ma cu tampi ka bawp lo. Ting hnih te hoi ka kuat, ting khat te hoi ka kuat. Maka kha ka ra porhlawt cang. Pathian sinah khiti ti ka ra pek thla ka cam zongah Bawipa ka mah cu taklawng ka chuah taklawng ka kiar ko lai. A mi caah ṭhahnem mi si lawng ka duh. Mi caah damnak lawng ka duh. Mi caah ṭhatnak lawng tuah ka duh. Kamah cu bek rop he ka va thih bia zongah ka nupi le ka fale cu Bawipa nih an cawm te ko lai. Atu ah hin kan bank ah kan nupa bank ah pakhat ma tangka um la lo. Sinain a hna ngam mi cu kamah kan nu ka nupi hna ngam men la lo. Ka cu hna ngam nun ka ka tuah sermi kha mi ca ṭhatnak zeitik hmanh ah nan ka zoh dawr ka ka dawr ah nan ka vaih nan ka len ah khin ka min hmai a ṭhat lo nan ka hmuh khi a be bang lo salai. Ka nunnak he mi ca a rak lutmi lungretheihnak he ka dawr chung a rak lutmi khi zeitindah a caah khin ṭhawnnak ka pek khawh lai? Mi a caah khin zeitindah damnak ka chuahpi khawh lai? Zeidah a caah khin a bawm khotu ka si lai? Zeital khi ka ṭhahnem hnga maw a caah ti khi Ka ruah peng. An rak luh ah khin a aw khe lomi ka theih hna. Ka nau na aw khe lo mang ka ti. Bawmh na herhmi um ma? Zeidah a cang? Ka halmi tampi um hna. Bawipa nih ti aw, ni innpa kha nangmah nai dawt bantukin na dawt lai timi hi kamah a ka fial. Nanmah nanmah zong kan fial hna. Nihin ni ah na dawtmi kha ni innpa lo na dawt mang tiah ka ruah. Ni innpa hi atu lio hrimhrim ahcun kan innpa an tam tuk. Kan rampi buai nih a ngaih te kan innpa an tam tuk. Kan rampi hmanh buai hlah seh law kan rampi a buai lo thawng innpa timi cu Pathian nih innpa timi cu miphun dang zong a si kho. An holh kan theih lomi zong a si kho. Peng dang tlang dang pi zong a si kho. Nihin ni ah na dawtmi hi peng dang tlang dang minung pakhat tal ai tel ma? Na thisen he ai pehtlai lomi minu mipa ai tel ma? Cu ruang hoi hna ahcun Bawipa a lung na tling lo tara zumtu tling na si lo ahcun na thluachuah hmuhmi cu zumtu level thluachuah hmuh na hmuh lai lo hrim Pathian nih zum lo tu zong thluachuah pek cio ko hna. Cu level cun thluachuah na hmuh ko lai cu. Zumtu na sinak khel tein thluachuah hmuh na duh ning te khe na hmuh men la lo. Ahcun Bawipa lung kan tling lo cu. Bawipa lungtlinnak ding ah hin tuah kan fialmi tampi um cu. Hla va sak lawng lawng sa thawngṭha va chim lawng sa lo. A biakinn sawsawh rak phak lawng sa lo. Mi chiar tuah awk tampi um Pathian rian. Kha khualtlawng pa damiah an daihmi he ka van ka bidonghnak lei ah ka van kal lai. Khualtlawng pa damiah an daihmi kha Jesuh Khrih nih innpa timi a phihnak bia an i hal le a lehnak kha na innpa a timi cu khakha Jesuh Khrih nih lamka a lum komi a hrialmi minung pahnih pathum an si i a pomcharmi kha a u nih a pomchar lo cu a nau nih a pomchar lo cu a nau nih kin hlawm lo cu la cungah a u nih khit lo cu Siherhnak a ngeimi, dawtnak a ngeimi, Jesuh Khrih thinlung put a ngeimi dawkaw kha pa kha a hlawm i a la cungah ṭhut cu. A kalpi riahbuk ah chiah cu. Riahbuk ah na chiahmi midam lo kha riahbuk ah ka chiahmi midam lo kha Bawipa nih ka kir pah tikah a dihmi vialte kha kaan pek te lai. Kaan pek lai ti. Bawipa nih makha riahbuk i damiah nih an tlaihmi pa miṭha pa nih a chiahmi kha a kir pah tangka a pek ti thawng nan thei si. Theih lo. Nihin ni ah makha midam lo pa riahbuk ah a chiatu nu na si. A chiatu pa ka si. Bawipa nih kan pek te lai timi an pe maw? Bawipa nih bia a kan kamh cu. Innpa dawt a kan fial, innpa kan dawt man te ko Bawipa nih kan pek te lai cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan pemh lo ahcun ti hi riahbuk a va i an hei chiahmi mipa demi a mi mipa kha a zohkhenhtu nu nih Bawipa nih ka va kal lai ka rak kir pah a dihmi zat ka kan pek te lai tiah a timi kha nangmah dakaw na si cu a zohkhenhtu kha a zohkhenhtu kha keimah dakaw ka si cu an pek rih lo si ko lo ma mu an pek cang dah riahbuk a ngeitu nu kha si taktak lo cu nangmah kha dakaw na si cu nihin ah ni innpa dawt can fial peng mi kha si cu Innpa dawt innpa dawt timi a pemh lomi kan tampi lai. Atu ka darling ka van lak kha vantlang nu keng khe kan zohkhenhmi te a hung cang. Nu keng cu a dawt men lai. Sana vantlang dang dawt men lai lo. Harmi tampi lai hna cu. Makhakha nihin ni ah kan nu le nih innpa hi ahodah a si? Inn pa ca na kut na sak mi um ma? Na u le na nau ca na sak mi kha inn pa ca ka sak tiah rit lai ci. Cun na thluachuah hmuhnak Bawipa nih ka kiar tikah a dihmi zat kaan pek te lai tiah mi na innpa caah na dihmi um cang ma? Mihar mi na harpa na u a sa lomi na nau a sa lomi na hna nih a theihmi caah na ngaihchiah na chawva a dih cang maw? A dih lo cu Bawipa nih an pe lai lo. A dih hau. Ka cun hin ni ahcun Bawipa nih a ka pekmi tampi um. Ka dih pek. Ka pek pek. Pek awk ka ngaih ka pek lai ka ti pek. Ka ram dam bak ve. Zawt ka hmang theng lo. Ka lungre thei lo. Bawipa ai tum chop pek. Cucaah cun tuzan zanlei ah kan nu le sin te hi thawngṭha chim ka duhmi cu ni innpa na hngalh lo dara na pek tawnmi thla fatin te na pek tawnmi punghman ah na chiahmi khi ni innpa si lo. Innpa cu a rak au tharmi, a rak chuak tharmi, thawng na theih tharmi, hoi pek, hoi chat, maka kha Bawipa nih ni innpa tiah timi cu si. Na u na nau theng si lo, na khua theng si lo, miphun dang zong si ko lai, na khua khat zong si ko lai na, na zohkhenh bal lomi zong si men lai. A ke kiakmi, ralram ah a ke kiakmi pa a rak au thawng zong si men lai, a mit cawmi, khua hmu ti lomi hna a rak au na zong si kho men. Kan inn ne mei an kan khak piak i kei cu ralzam ah ka um i inn le lo lo te ka um ko ti timi zong kha si men lai. Nihin ni ah hin namah na unau na pekmi kha maw rarit lai cu maka kha innpa si. Innpa cu Bawipa nih na hngalh lomi, na theih lomi, harnak a tongmi te na hna chungin na van theih i na thinlung rian na van ṭuan i na hei pek na hei chatmi te makha kha Bawipa nih innpa timi si. Hika hin a donghnak te ah van rel ka duhmi cu cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si. Pakhat le pakhat i daw u a ti. Nanmah le nanmah nin i dawt he a ṭha ko. Ka zan zoh ṭhan hna. Hi bantuk community a phuaih si nu bu hei ti pawl, pa bu hei ti pawl, mino bu hei ti pawl hmunkhat ti rianṭuan zong hi Bawipa nih hi a donghnak te ah pakhat le pakhat i daw timi hi nanmah chungah hin artu kap in um ulaw ahchunnak ah a ṭe le niku nu khi thu kho tiah na tinak thawng kha nanmah nih thei ulaw nan nan nu bu dam lai lo. Anmah anmah pahnih thu kho na tinak thawng sawh te ah mu nan nu bu dam lai lo. Pa ṭha le nau di nu khe thu kho na tinak thawng khe nu bu nih hin thei lem ulaw anmah pahnih karlak te si ko nan nan nu bu dam lai lo. Cun pakhat le pakhat i daw te Bawipa nih a kan cah takmi hi kan i dawtnak he Bawipa nih a kan fialmi si bantukin nihin ah kan fapa nih chimmi Bawipa cu a kung a si kannih cu a nge kan si kan i peh lawng ah thei ṭha kan tlai khawh a ti bantuk an mu pakhat le pakhat nan luatnak hi ṭhat chin seh law zohchun awk tlak dirhmun an dir law thei ṭha te hi kan nule nih kan tlai piak chin ko timi te kha a donghnak te ah hon chim ka duh i cathiang kan relmi te Bawipa nih nan dihlak ca siseh kamah ka ca zong ah siseh a thar te Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen.